to prangsi karbinikan kami karbinikan kimia kadam pajero kadam elitum karbinikan kimi nangani lo lati thang ciklo lete elitum thang relang tapi lati elitum sai cutikia por nangni tanglo lati elitum jum cultivation pencenglok kaprek asai titai timnal je sai cutiki nang po lati elitum longle kelang cerai komji pelute elitum sai cutiki ni lepen sai cutiki lo pelute elitum kamatha kisung thang dawelo hem long se ajata long et po sok sang pencenglok kaprek hormu kicojun hormu anta hem long se do et po lasinili karbilong arat lepen ke karbeng long angtan ke do akorte injir lepen don rap lepen ke kithe ke ding tumpan anta karbi ningkan ke me hirjume payul deho kadam te sar non ki bang ji election puthak nalin non ke bang ji ningkan ke mi he election non ke bang ji election bang ke nitum chisik chidang lo laso non bang ke aprang sang kali non bang ke media kai pot lasi karbeng long rat apanda elitum sik sidur alam ke than lo lasi ke pamelo non bang ke yitum longle phelang lapen khaita litum kaita jogwan nai mesen nai longle ta litum non tribal tum hange pinang ni lapen ke council election long ta litum pathur long ne pen karbiang long election jitu karbiang long autonomous council election long ta litum tadak kece so phan ke elitum bhut pajok long nang ne lasi elitum non nangele ji MLA election bangke elitum matha pamesi elitum candidate misene candidate elitum chengwai theknang po aprang son kaprek political party tangka pen nangke bai lepen ke hor ok pen nangke bai labang ke elitum kroi khere nang po lasi elitum ining chilara elitum khai longri elitum pajok ye phan lepen elitum EPSLC pen yangsi high at pulote dak PGR along le along kido incrosar bihari bengali tum pan ata elitum thare long po lasi elitum non kachisik chedang na ya porlo lepen rat tum tang matha kachelar na ya porlo porlo lasi elitum non kedam tang la BTC election along ta elitum Charlie dunangi bang tangka paisa ta bai piglo hor ok pen ta bai piglo sita bang ke khai longri misenai jok wanai pusi mathasi bang ke BTC jitu BPF hagrama mohilari sarfan pahailo asi lason thot elitum ta notina korte injir kitheke din atum anta son matha chelarsi laso non dhutu MLA election bangke EPSLC phansi pahai nang pusi nili chuning rilo kadam non la donsuri constituency ban ke nak tumla MLA election ke koson lo ki haji ma kiriam di la angring nang li tum hin dak bang ke hajia angring lo athen rat tum ta chini dak bhur bang increase piglo aprang pelate aprang ke 5000 wer matini tum kelong hedi supporter hai boot hai lasi non bang ke 10000 an le roglo lasi increase piglo lasi la so teng pelate karbi arat tumta non ke matha chelarlo matha theklo lasi ni tum ning thelo EPSLC pen karbi long arat phanda chuningri lo lasi non thu MLA election ke nang pahai wek no pusi chuningri lo kadam na la non isonalam bolong komaji long ke tam tangarni thomni plia prang iruye prang eviction pulo hoda ke eviction along pinang anan tumhan eviction lo kichi so thuman sita hala mondir bang eviction sedet labang so puthak pilo nang hin ban po o lasonili thelong lo media long nali nang karjo alam ke ahok lo lasi hala da rongker lapen ke hala nam ghor punon charge hem punon election hoke patong lablo sita hala jitu bengali bihari tum kardom mandir long ke non tuani ta patong te lasi labang ke
kache chakdun pasipu em Madhuram lek thesi alang lisi responsible lo lasi alang lisi la so sai bang ke pachun nang po la pengke ne nithom apor chuan pasipu nithom kale pini ni kep ni krehi ni par elo pasipu lasi chok kelo lapu bang ke itu elitu eviction pulete elitu angton si eviction ni athe la ke government along le gitu la so bang ke elitu free kuri nang po lasi lason elitum eviction hutat chini nang po anutin CM punot la eviction nu angton eviction den nang po lagi dake government along le po lagi free kuri nang po pusini lipachini